Syalom, man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan kebaktin penatalayanen i bas wari peenemken. Alu tema i bas wari si peenemken enda muat bagin i bas ngelai. Jadi, invokasio enggo isikapken man banta i bas Masmur 82 ayat 3. I bas invokasionta, Masmur 82 ayat 3, "Belalah hak anak-anak melumang dingen kalak si la megegeh. Bahan adil kempak kalak musil ras si mesera." Perpulungen ni Tuhan i jenda isingetken i bas Masmur 82 ayat 3, "Belalah hak anak-anak melumang." Jadi mungkin lit keluargata enggo melumang, ntah lit si tandai kita enggo melumang ia, ya, ola ka erkiteken melumang ia, ate-ateta ka bertingkah laku man bana, ertina sukak-sukak kita saja, tapi erkiteken ia enggo melumang, ya, siberekenlah perhatian, mediatelah kita man bana. Bage pe belalah kalak si la megegeh. Jadi kalak si la megegeh nina enda banci kataken orang lemah. Jadi orang lemah mungkin saja ntah kalak si sakit, si enggo menahun, banci ka nge kalak si memang kurang secara fisik, ntah pe kurang ia secara psikis. Nah, enda ula ka min kita nokoh man bana. Artina ketika ada kekurangan secara fisik, secara psikis, mentalna mungkin labo normal, enda ula ka min kesempatenta guna nokoh-nokoh ia. Tapi ketika memang kita mungkin tading ras kalak si kurang normal secara mental, ntah pe banci kataken lit keluarganta si kurang normal ia secara mental, ola min siban pembedan, ertina, i bas kekurangenna e pe ola ka e lalap si pebelin, tapi i bas kekurangenna e me kesempatenta guna nehken kekelengen bage pe mediate nandangi ia. Perpulungen ni Tuhan, i jenda pe isingetken i bas invokasionta maka bahan keadilen kempak kalak musil ras si mesera. Jadi, enda ngenen kalak musilna ka nge, enda me bage lit kang kalak musil pe ia, sombong ka kin bage, enggo ka mesera baban geluhna, tapi tidak tahu diri. Jadi, si man belanta i jenda kerna kalak musil yang memang benar-benar baiklah bage. Ertina, i bas kemusilenna e, labo erkiteken kemalasenna, tapi musil ia sudah berusaha, lit usahana. Jadi adi enggo ia bekerja, enggo ia berusaha, tapi musil ia lalap, mesera ia lalap, enda perlu sibereken penampat. Ertina bahanlah keadilen nina enda lit keinginan untuk nampati. Tapi adi musil ia erkiteken malasna nge, medem-medem saja nge ia rumah, enda labo iakap kami pas bage. Jadi ngenen kalak musilna ka nge ia, kalak musil yang memang dia lit keinginan bekerja, kalak musil yang memang rendah hati, kalak musil yang mau berusaha, enggo ia bekerja, je rendah hati ka ia. Lang banci kangkap musil pe sombong kami bage, ibayak ngaku na je rusur. Melo kita mekuah bage miana, padahal sida sendiri nge musil bage. Jadi, bahan keadilen kempak kalak musil, kalak musil si kin memang tahu diri, kalak musil si kin memang mau berusaha, dan kalak musil si rendah hati. Enda perlu memang sisampati, tapi ola ia musil erkiteken medem-medem saja ia. Reh kang kari, reh kang kari pangan e, bage enda. Berpikirlah kita bagelah, karena kita ini hidup untuk bekerja. Jadi, apapun pekerjaan itu selagi halal, ya, berusahalah biar jangan terjebak ku bas kiniseran. Perpulungen ni Tuhan, bengket kita ku bas ogenta, Ulangen 15 ayat 12 seh ku bas ayat 18. Jadi, bas Ulangen 15 ayat 12 seh ku bas ayat 18, ayat 13 ikatakenna, "Ola pelepasndu ia alu ngambe-ngambe." Jadi enda ngatakenca i bas kalak Israel labo banci melepasken budak alu labo mereken perbekalen si memadai. Jadi kebiasaan orang Israel, adi kin memang ipelepasna, ibebaskenna atena budakna, enda harus iberekenna perbekalen si memadai. Ertina, harus lit keleng ate si mbelin nandangi sesama manusia. E maka adi lit si mbebasken budakna, harus kepeken mereken nakan pangan si cukup, bage pe mereken keperlunna, gelahna ertahan ia nggeluh, seh nimai lit pendahin si mbaru man bana. Jadi bagem prinsip kerna keleng ate ras keadilen i bas padan si mbaru, ngajari kita maka kita tetap memperlakuken pegawaita pe ntah si erdahinta i bas jaman gundari enda alu dem keleng ate, kebujuren ras keadilen. Jadi, adi lit kin si erdahinta, lit si nampati kita, lit pegawaita, enda harus ka nge enda siperlakuken ia alu dem keleng ate, alu bujur ras adil. Adi ase kin layak iberekenna, alokenna ia, ase sibereken bage, ola ka sipotong. Janah nen kalah kinerjana. Sabap lit ka nge genduari enda piga-piga si erdahin pe ia, la tau diri. Jadi akapna ka mun ia enggo melebihi bos bage. Jadi, enda kam tugasta selaku kalak si kin memang nggeluh i bas Kata Dibata, berani juga menegor kalau ada memang pegawai-pegawai si kin memang, ertina si erdahin-si erdahinta, si kin memang yang tidak bertanggung jawab. Jadi kalau ada yang tidak bertanggung jawab, ate-atena erdahinna. Jadi, enda perlu ka nge sibereken teguren lah, persinget, tapi alu dem keleng ate. Labo mandangi saja, tapi siban contohna, bagenda lo bage, balah pantah, ya petugas kebersihen, ya bagenda maka bersih bage. Adi idahna kita bersih, ya sicidahken ka. Jadi, i jenda isingetken makana prinsip kerna keleng ate ras keadilen i bas padan si mbaru ngajari kita maka kita memperlakukan pegawaita ntah pe si erdahinta i bas jaman genduari enda alu dem keleng ate, kebujuren ras keadilen. Jadi kebujuren e pe ajarilah si erdahinta bertanggung jawab, jujur. Ola ka erbual. Jadi adi lit pana piga-piga pe si erdahinta, jangan hanya mendengarkan satu pihak ketika mereka punya persoalan, tapi dengarkanlah dua pihak. Enda ngatakenca, mbabai si erdahin e pe alu kebujuren, la ate-atena ngerana, la ate-atena bertingkah laku, tapi siajarilah si erdahinta enda pe nggeluh i bas kebujuren ras keadilen. E maka kita harus lebe nggeluh kita bas kebujuren. Adi kita nggeluh bas kebujuren, berani kita mengatakannya bage. Nggeluh i bas keadilen bage pe keleng ate. Khotbahta, Perbahanen Rasul-Rasul 4 ayat 32 seh 37, enda ngerana kerna persadan perukuren i bas perpulungen, kesatuan hati di dalam perpulungen, bage. Ayat 32 isingetken, kalak si erkiniteken lit penggejapen i bas ia, maka erta-ertana labo sikerajangenna sisada. Kalak si erkiniteken lit penggejapenna, maka i bas harta si lit bas ia la sikerajangenna sisada. E maka lit lalap keinginenna untuk membantu orang yang susah, untuk membantu orang yang membutuhkan, dan juga untuk memberikan bantuan mendukung pelayanan i tengah-tengah gereja. Kalak si erkiniteken, tapi kalak si kin memang, ya, anggapna denga rusur ertana e sikerajangenna sisada, enda perlu nge dipertanyaken, kok ia aku tek nge kel aku man Tuhan e bage, tapi, la kugegehi lo banci kudat bagenda, buena ertaku. Adi la kin aku beluh aku ngaturken keuangenku labo banci bagenda. Artina, hal-hal si bagenda rupana, perlu nge enda sikoreksi dirinta, gelahna kita pe banci ngangkai. Makana, si lit i bas kita enda labo baginta sisada, tapi ada hak orang miskin di situ, penggejapen kami. Artina, ketika kita memiliki uang, ketika kita memiliki kecukupan secara materi, enda bukan hak kita semua, tapi ada di situ hak orang miskin, ada juga di situ hak-hak orang lemah, ada juga di situ mungkin hak-hak anak yatim piatu. Me bage, mungkin saja la itandai kita pe bage, tapi Tuhan memberikan rezeki kepada kita, belajarlah kita untuk berbagi. Pengalaman kami ngatakenca maka ketika kita berbagi kepada orang lain, labo kita kekurangan. Tapi Tuhan itu selalu mencukupkan. Banyak cara Tuhan nampati kita. E maka ola kita mbiar nampati kalak si memang benar-benar membutuhkan. Kalak si kin memang enggo erdahin ia, tapi langa jumpa rejeki. Ya, mari kita menopang dia. Jadi enda ayat 32, ya. Ayat 33, Dibata mereken pasu-pasu si mbelin man perpulungen, erkiteken kuasa si mbelin i bas Dibata nari. Kuasa Dibata si mbelin merupakan ciri khas khotbah bage pe kesaksin rasul-rasul. Jadi, rasul-rasul enda rusur kal isaksikenna makana Dibata e mbelin kal kuasaNa. Kita sigejapken nge mbelin kuasa Dibata man banta. Enggo terohken Tuhan kita ku bas tahun 2023 enda, sehat denga kita, nggeluh denga kita. E, kuasa Dibata si mbelin kal man banta. Ngasup denga kita mbegiken Kata Dibata, ngasup nonton YouTube enda, i ja pe kita ringan. Gejapkenlah kita hidup sampai hari ini. Itu karena kuasa Tuhan. Labo erkiteken beluhta njaga kesehatenta, bukan karena makanan yang kita konsumsi, tidak, tapi karena kuasa Tuhan bekerja lewat hidup kita, sehingga kita masih hidup, masih sehat sampai sekarang. Maka jenda ikatakenna kuasa Dibata si mbelin merupakan ciri khas khotbah bage pe kesaksian rasul-rasul. I ja piga-piga hal isingetken i jenda si pemena, Kesaksin rasul-rasul erpalasken Kata Dibata. Jadi rasul-rasul e bersaksi ia, e kerina berlandaskan firman Tuhan. Gelah ola kari kita jago kita bersaksi, tapi la berlandasken Kata Dibata, me bage. Tapi back to Bible, berlandaskan firman Tuhan, kembali ku bas Kata Dibata. Sisaksiken kita e erpalasken Kata Dibata, sipeduaken. Rasul-rasul sadar maka si nuruh ia ersaksi e me Dibata. Kalak si enggo nggejapken dirina pagi si nuruh ia e me kap Dibata, lanai ia main-main i bas pendahinna. Kai pe pendahinta, itulah pelayanan kita. Kita erdahin selaku guru, selaku dosen, itulah pelayanan kita. Sebagai pengusaha, itulah pelayanan kita. Sebagai pimpinan, itulah pelayanan kita. E maka kai pe pendahinta di dalam swasta, honor kita, apapun pekerjaan kita, itu adalah pelayanan kita. Adi enggo sigejapken si nuruh kita i bas pelayanenta i bas dahinta e me kap Dibata, e maka lanai kita semena-mena dalam pekerjaan kita. Kita akan bertanggung jawab, kita akan tutus i bas ndahiken dahinta, bage pe kita akan tetap setia i bas ndahiken dahinta. Perpulungen ni Tuhan. Kesaksin rasul-rasul pe jenda si peteluken isingetken. Kesah Si Badia erkelang-kelangken rasul-rasul enda, ngajari manusia nggeluh i bas kebenaren Kristus, mbegiken Kata Dibata, janah tek kerna penghakimen Dibata. Jadi Kesah Si Badia si pengasup kita pe perpulungen ni Tuhan, ngasup kita muat bagin i bas pelayanen, ngasup kita muat bagin i bas erberita si meriah, Kesah Si Badia si ngajari kita kerna kebenaren Kristus, bage pe kerna lit kepe denggo wari penghakimen e. Kerina si lakuken kita bas doni enda dipertanggungjawabkan nanti semua. Sepintar-pintarnya kita menyembunyikan dosa-dosa kita di depan mata orang banyak, tapi di hadapan Tuhan tak pernah tersembunyi. E maka perlu kal kita mpekena-kena lagu langkahta, sebab engkai uga pe jagona kita bersilat lidah, Tuhan itu tahu apa yang kita lakukan. Ayat 34 seh 37. Nggeluh berbagi, sadar si debanna. E maka danci saling melengkapi dan mencukupkan. Enda sangat bagus ya, nggeluh berbagi, sada si debanna gelah banci saling melengkapi ras saling mencukupkan. Perpulungen ni Tuhan, engkai maka kita mbiar denga rusur berbagi? Karena kita berpikir yang kita miliki itu, itu adalah milik kita sendiri. Tapi adi sigejapken baginta e la baginta kita sada, artina kalau kita memiliki harta kekayaan, kita memiliki materi, kita memiliki uang, tidak punya kita sendiri, kita akan mau berbagi. Ternyata ketika kita berbagi, itu bisa mencukupkan orang lain, mencukupkan kita juga. Sebab engkai, percayalah kita, apa yang kita tanam, itu akan kita tuai. Labo lit pernah idah kami erkiteken jelma nampati geluhna reh musilna. Tapi banyak orang yang kita lihat ketika dia selalu mau nampati berbagi, hidupnya semakin diberkati. Ertina, i bas kita nampati enda, percaya kita Tuhan akan kembalikan berlipat kali ganda dengan cara Tuhan si la terukuri alu logika manusia. Maka nina i jenda i bas invokasionta, ya, belalah anak melumang. Ola mbiar kita nampati anak melumang. Bage pe kalak si la megegeh, kalak si lemah. Janah pe, ya, belalah kalak si musil ntah mesera, ertina mediate. Labo ka ketika kalak, ya, musil nge ia maka ia nangko, labo ka si bela me bage salah. Amin musil pe ula jadi pinangko. Musil pe ula jadi kalak si nggit nusahi hidup kalak si deban. Tapi musil pe musil berkualitaslah, artina musil pe nggit denga erdahin berusaha ndarami keperlun nggeluh. Jadi membela kalak musil si kin memang nggit erdahin, membela kalak musil si nggeluh i bas kebenaren. Kari nangko pe ia, ngerampok ia, Ya, permusil nge ndai ngerampok, itu tetap salah me bage. Jadi, ketika orang musil itu hidup di dalam kebenaran, e nge perlu si man belanta. Temata jenda muat bagin i bas ngelai. Si ngelai perpulungen labo saja pendeta, pertua, diaken, tapi kerina kalak si enggo ngaloken Kristus jadi Juruselamatna. Ngelai. Jadi ngelai enda labo arah khotbah saja, tapi banci mendukung dahin-dahin pelayanen. Misalna, ngelai enda banci arah ia jadi pemusik, arah ia jadi singer, arah ia jadi operator, arah ia jadi tim IT, me bage. Enda kerinana banci mendukung pelayanen. Bage pe, mendukung pelayanen enda banci saja ia mereken dukungen dana nandangi penginjilen, mereken kenderaan man si ngelakoken pelayanan PI, memberikan pikiran yang membangun, bage pe mendukung alu pertoton. Ise pe kita si ateta ikut muat bagin i bas ndahiken dahin pelayanen, berekenlah dukungen sue ras talentata masing-masing. E maka, kai kin talentata itu kita berikan untuk mendukung pelayanan. Adi talentata ermusik, banci kita jadi pemusik. Talentata rende, bernyanyilah untuk memuji nama Tuhan. Adi bagian IT, mari kita berikan sumbangsih kita kepada gereja untuk memajukan IT di tengah-tengah gereja kita. Saatnya orang Kristen sekarang, banci kita jadi andalan, termasuk i bas pemeteh pe. Banci min kita jadi kalak si kin memang banci ngikuti perkembangan jaman enda, janah tetap kita nggeluh i bas meteruk ukur. Perpulungen ni Tuhan, muat bagin i bas ngelai, i ja pe kita ringan, banci kita muat bagin i bas ngelai. Adi la gia kita jadi serayan Tuhan, la gia kita ikut i bas bagin-bagin pelayanan, secara pelayanan i bas kategorial, berkhotbah, kunjungan diakoni bage. Banci saja dukungan dana yang kita berikan untuk gereja kita, nampati daerah-daerah si kin memang genduari masa-masa pengembangan, daerah-daerah si lit PI-na. Jadi, mungkin lit piga-piga runggun genduari bas GBKP enda, mungkin puluhan runggun yang memiliki daerah PI. Mari sidukung alu dana. Ntah sibereken bantuan guna ngelitken detaser. Tapi kita mereken bantuan dana untuk menggaji detaser e. Termasuk mereken dukungan, mungkin saja transportasi banci sisiapken nandangi kalak si ngelakoken PI enda yang menuju daerah PI i bas pelayanenna. Jadi mbue caranta guna muat bagin i bas ngelai, labo saja jadi pandita, pertua, diaken, pengurus kategorial, tidak. Tapi banci arah pertotonta pe kita selalu mendoakan orang-orang pelayan Tuhan, pengurus-pengurus kategorial. Kita mendoakan orang-orang yang terpanggil untuk melayani, termasuk pe ku pedalaman me bage. Mendukung alu pertoton, memberikan pikiran-pikiran yang membangun, pikiran-pikiran positif, memberikan motivasi. Jadi mbue caranta muat bagin i bas ngelai. Janah mereken waktunta, dirinta ras hatita untuk Tuhan, di mana pun kita. Jadilah kita jadi kalak si ngelai. I bas pendahinta sada persada, di tempat kita bekerja, jadilah kita memang menjadi orang yang mau melayani. Seorang pelayan, dia itu lebih rendah daripada tuannya, me bage. Tuanta e me Yesus Kristus, kepala pe kita, tapi Tuan kitalah Yesus Kristus. Kita ini lebih rendah dari Yesus Kristus. Jadilah kita mengikuti jejak Yesus Kristus. Adi kita si erdahin, i ja pe kita erdahin, menjadi contoh. Ola terlambat, me bage. Rajin, mejingkat. Terteki. Ula kari sada wari kita bas jabatan pe enggo ka pengadi kalak, pernah la terteki. Tutur kata kita perlu dijaga saat ini. Ula kari ibagah nge kalak Kristen, sitik pe sopanna, bage me kira-kira. Jadi muat bagin i bas ngelai di mana pun kita. Makana kita enda banci ngelai, i bas pendahinta, di lingkungan sekitar kita. Bagi kita tading i jenda, lingkungan kita, labo sada kiniteken ras kita, tapi kita bisa melayani mereka, labo mengkhotbahi ia. Tapi bagaimana kehadiran kita ketika mereka bersukacita, ketika mereka berdukacita, ketika ada acara-acara i bas rumahna, kita muat bagin, kita ernanam man bana, kita erguna man bana. Jadi enda perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan kami percaya. Kita enda enggo muat bagin i bas ngelai perpulungen Tuhan. Lewat talentanta, lewat kai si lit bas kita, lewat harta kekayaan kita, lewat ekonomi kita, lewat jabatan kita. Jadilah kita menjadi seorang pelayan, nggit kita ngelai, jadi berkat, menjadi pasu-pasu, menjadi motivasi, membawa dampak positif kehadiran kita. Baba perubahan si mehuli nandangi jelma si deban. Amin.